Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀу. Хаттар ду. Шаьш хӀинца цӀа доьрзуш дара, амма цӀахь долу цхьадолу гӀиллакхашна чӀогӀа хьарам долу реза дацара шаьш боху. Масала, мар бетта балара, девеший, зударшна, иштта кхидӀа а. Шинах лаьцна насихьат дийр дацара те аьлла. Шеко а яц, вайна хууш ду, ай мар бетта валара мегаш доций. Бусалба нах муха хила безаш бу хьуна аьлча, хӀара мегаш дац аьлча, и тӀелоцуш хила дезаш ду вай цхьа, Дала боху и аьлча, хӀан-хӀа, хӀара вай Ӏадатехь ду, хӀара вай дита мегар дац а ца бохуш. Масала, Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, виъначу хенахьа, Ӏарбойн дуккха а хилла гӀиллакхаш а, амалш а, царна чӀогӀа деза а дезаш, вара дех дуьйна дац цара схьа а далош. Амма Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, уьш мегаш дац аьлла аяташ, хьадисаш шайна диъча, цара и хӀуманаш дӀадаьхна. ХӀунда аьлча ийман диллар и хӀун ду, Дала я пайхамара боху аьлча, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀелацар ду. Дала ма-аллара Къуръан чохь: «وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم». Дан ма дац ийман диллина волу я стаганна, я зудчунна а, АллахӀ Дала хӀара хӀума иштта ду хьуна, мегаш ду шуна я мегаш дац аьлча, я Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀара хӀума иштта ду шуна, мегаш ду шуна я мегаш дац аьлча, шена харжам хила. Аьлча Дала аьлларг я пайхамар аьлларг, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀелаца дезаш ду. Тхан дайша лелийна баха мегар дац, нагахь санна и дуьхьал далахь шарӀан. Вай уггар хьалха доккхуш дерг иза шарӀ ду, Ӏадат дац. ШарӀо магош дацахь, вай лелош долу хӀума, и вара дас лелийнера аьлла, лело йиш яц вай. И Ӏаддита йиш ю вай, Ӏаддита йиш ду вай, нагахь санна вай далахь иман диллина, дуьззина, цундела Дала аят чохь ма-аллара. Да, иштта кхечанхьа ма-аллара: «وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا». Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, диънарг схьаэца, цо ма де аьлларг Ӏаддита. Сийлахь волу АллахӀ Дала, масала, билгалдаьккхина ду вайн Къуръан чохь гергара болу зударий. Хьо шайна махьрам хуьлуш болу. Уьш муьлш бу? Уьш нана ю, йиша ю, йоӀ ю, хӀусамнана ю, дейиша ю, ненайиша ю, йиши йоӀ, веши йоӀ, ден хӀусамнана ю, десте олу цунах нохчаша. КӀентан зуда ю, ден нана ю, ненан нана ю. Уьш хьарам бу хьан. Амма, масала, шича, тӀаккха девешин зуда, вешин зуда, царна мара лелха мегар дуй аьлча, мегар дац. ХӀунда аьлча уьш хьан гергара лоруш бац шарӀо. Уьш хьан гергара лоруш бац шарӀо. Вайна хаа деза, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен дейишин йоӀ ялийна. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен дейишин йоӀ ялийна. Аьлча шен шича, вай ца боху шичой бала бе. Амма вай хӀун боху, гергара шарӀо яц боху иза. Иза шарӀо гергара яц. И бохург хӀун ду? Хьоьга цуьнций цхьана чохь Ӏан мегар дац боху. Хьоьга цуьнций цхьана вордан чу ваха мегар дац боху. Аьлчи, цуьнца цхьаьна йишийца санна, цуьнца ваха а ван хьуна мегар дац. Кхин кхоалгӀаниг хила веза. Иза хӀинца цец а ца вуьлуш, хӀинца хӀара къамел хьара цхьара а доккхур ду цхьаволчо шен лаахь. Амма вай бохург хӀун ду, шичийца, йишийца санна ца хуьлу боху. Йишийца хьо ваха а мега, ван а мега, хьайн чохь хиъна Ӏаш, хьайн чай муьйлуш Ӏа а мега хьо йишийца, хьайн хабарш дуьйцуш. Амма шича йиша санна яц боху шарӀо. Нагахь санна ю бахьа, тӀаккха и шарӀан дуьхьал хуьлу. Аьлча кхузахь дерг хӀун ду, цаьрца юьстахваьлла хила мегаш дац хьо, аьлча ши-шиъ бен доцуш хила мегар дац хьо. Я веши, цхьа, масала, цхьаверг шен веши чу а воьдий, вешин зуда чохь а йолуш Ӏаш хуьлу. И мегаш дац. Хьажал хьайна цу меттехь цеце бевр болуш хӀума олу вай. Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «إياكم والدخول على النساء». Ларлолаш нехан зударий болчу чу вахарх. Ларлолаш нехан зударий болчу чу вахарх. ТӀаккха хьажал хьайна цхьамма боху: «فقال رجل من الأنصار». Ансарах волу цхьана стаго элира боху: «يا رسول الله», аьлла, хӀай Делан элча, аьлла. «أفرأيت الحمو؟» Ткъа хьамва муха аьлла хета хьуна? Хьамва хӀун ду? Иза я зудчун, я вешин гергара берш бу-кх уьш. Масала, вешин зуда, хьамва. قال: الحمو الموت, аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Вешин зуда йолчу чу вахар, иза валар ду, аьлла цо. И бохург ду. Вешин зуда йолчу чу вахар валар ду бохург ду. Цигахь цхьаъ дожахь, вешина хьо тешнабехк бина, кхидӀа хьо муха вехар ву бохург ду иза. Валар гӀоле ма яра хьуна, и хӀума хуьлуьйтучуьра. Цу кепара хӀокху хьадисо, шен вешин зуда йолчу чу вахана, вешин хӀусам ю бохуш Ӏар, и хьарам деш ду хӀокху. ХӀинца со ма вац и хьарам деш верг. Элчано боху иза, Ӏалайхиссалату вассалам, цу чу вахана Ӏар, иза хьарам ду. Хьан ваша чохь ваций, я хьан вешин кхиъна кӀант ваций цу чохь? Хьан ваша вацахь цӀахь, я хьан вешин кхиъна кӀант вацахь цӀахь, хьайн нус йолчу чу вахана, охьа а хиъна, хабарш а дуьйцуш, чайнаш а муьлуш Ӏан мегаш дац хьо, боху хьоьга Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Хьайна луъучу дешдеге хатта, хӀара хьадис бакъ дуй алий. Хьоьга эр дац хьуна хӀара харц ду, хӀунда аьлча хӀара бакъ долун дела. Хьамва иза цу кепара гергарчу нехан, гергара нах бу уьш, церан зударий болчу чу вахар ду-кх иза. Цундела и мегаш ду аьлча, и мегаш дац, тӀаккха шена луъучо лелам дийр ду иза. Цу кепара хьамва и хӀун хуьлу, иза гергара нах бу божарий, церан зударийш шайна тӀехь бохуш аьлча, хьан гергара божарий бу уьш, масала, хьан ваша я хьан деваша. И шиъ цӀахь а воцуш хьо церан чу воьду, церан зударий чохь а болуш. И валар ду аьлла-кх Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ХӀинца шена луъучо и тӀе лоцур ду, я шена ца луъучо хабарш дуьйцур ду, цо и бахара, важа бахара бохуш. Амма мегаш ду аьлча, мегаш дац, мегаш дац бохург хӀун ду, дӀадоьрзуьйтуш олу вай, ахьа и дича хьуна эхарт дийнахь къа а хир долуш, хьоьгара эхарт дийнахь АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, жоп доьхур ду бохург ду-кх иза. Валлаху аӀлам.